¿Sueles apretar la mandíbula sin darte cuenta? ¿O duermes con los dientes y la mandíbula apretada? Te voy a enseñar a hacer unos ejercicios para quitar tensión de la mandíbula y relajarla, para poder descansar y evitar problemas dentales, problemas en la articulación de la mandíbula y el bruxismo, además de evitar dolores de cabeza por crear esta tensión en la mandíbula y problemas de cuello, ya que esta tensión se extiende a la nuca y al cuello. El bruxismo tiene su origen que es psicológico por exceso de estrés y rabia contenida, y no vamos a conseguir eliminar esta tensión en la mandíbula si no eliminamos estas circunstancias de nuestra vida. Pero con estos estiramientos y ejercicios conseguiremos aliviar los síntomas y la tensión, mejorando nuestra calidad de vida. Este ejercicio número 6 lo podemos hacer sentados en el suelo, en una silla o de pie. Es muy importante que todas las presiones se realicen por igual en los dos lados con la misma presión aproximadamente, para no desequilibrar la mandíbula. En este vídeo vamos a presionar un punto muy importante de la mandíbula de abajo. Es el punto 6 del meridiano de estómago. Y este punto suele acumular muchas toxinas emocionales de ira, de rabia reprimida, de enojos y tensión por discusiones. Cada vez que tú piensas en alguien con rencor o con ira, este punto se tensa y acumula toxinas, bloqueándose y tensándose toda esa zona. Vamos a palpar el ángulo saliente de la mandíbula inferior y vamos a hundir el dedo a unos 2 centímetros del ángulo de la mandíbula de abajo. Pero no solo en ese punto, vamos a presionar toda esa zona buscando puntos dolorosos. Si te duele es porque tienes ira reprimida, ira acumulada ahí. Si aprietas los dientes, la mandíbula con fuerza en esta zona baja, sale un abultamiento del músculo, pues ahí es donde debes hurgar para buscar los puntos de más dolor y presionar hasta tu límite para descargarlos, sobre todo este punto número 6 del estómago, del meridiano de estómago. Presionando a diario este punto, conseguirás liberar tus emociones de ira acumuladas y atrapadas ahí. Presiona por igual los dos lados de la cara, con una presión similar para no descuadrar la mandíbula, dejando la boca muy floja y la mandíbula relajada. Procura tener siempre durante el día la boca entreabierta con la lengua dejada caer en el paladar suavemente para evitar la tensión mandibular. Voy a subir una serie de vídeos, cada uno con un ejercicio distinto, para que puedas practicar cada ejercicio el rato que tú necesites conveniente para descargar la tensión acumulada en tu mandíbula. Y puedes repetir los ejercicios de todos los vídeos de 1 a 3 veces al día. Sigue haciendo el resto de los ejercicios que muestro en los siguientes vídeos.